one balante angan cando uranganan indah araja. Saya tahu nih orang enak nih kang. Enggak tahu, enggak tahu. Asutan pulang nyo mengambok saya. Mbak aku mengamboknya. Pasam sih untuk kasutan. Le banyak sultan piti pulang. Oh lai. Barang. Sekitar 50 ribuan ya. Oh pulang. Nggak sado maha kini tan. Ado maha, bawang maha. Mano lah cukuy. One rangan deh kanda anak one kah. Jadi maha. Hey, nyo minta tubang, nyo minta galang, nan wadene kini sadang tauncang. One katau juo, aden supiroto, cari setaraan paniang kapal lo. Jiko di rumah, mungkonyo masam, paiden menambang malapi ayam. Lai den babini, raso tak babini, pado den dongka elo den pai. Jangan berang-berang tan. Rupanya itu pangkang balanya. Indahlah elok langsung barabo. Mungkin Rosmini sedang mengidam. Kanda di dalam yo macam-macam. Oi Sultan muda. Apa nih? Yang gagah minangtu ambo. Iyalah. Kama Sultan menghilang 2 bulan tak pulang-pulang. Apa atuh? Alapan yang ama apa jatah panjang lale Sultan tinggal. One makironyo, Iyo ta. one ranca mintuo pasti amo, lah. ba ade naik kapulang, puncak canggu delata singgah. Banget tuh. Anak one balante angan, cando kuranganan indah araja. Alasan saya sultan ini, lalinnya sultan ya. Onde yui bone de Sultan. Kapulang salah, kapulang salah. Pas sultan mengantuk di Tirto lah. Jadi Nio Sultan mengagini. Ini sultan ini beberapa di rumah lah. Hei nyo minta kubang, nyo minta galang, Oh, gitu. nan wadene kini sadang tauncang. One katau juo, aden supiroto, cari setoraan paniang kapal lo. Jiko di rumah, mungkonyo masam, paiden menambang malapi ayam. Lai den babini, raso tak babini, pado den dongka elo den Oh pai. itu rupanya. Rupanya itu pangka balanya. Kadang pangka, Indahlah elok langsung barabo. Mungkin Rosmini sedang mengidam. Kanda di dalam dan macam-macam. Oi Sultan muda. Apa nih? Buyong gagah minantu ambo. Iyalah. Kama Sultan ndak pulang 2 bulan ndak pulang-pulang. Mbak atuh. Allah rusuh ama apa jatan panjang lale Sultan tinggalkan. One makironya, Iyo ta. one ranca mintuo amo, pasti dong. ba ade naik kapulang, puncak canggu delata singgah. Mangatu. Anak one balante angan, Oh, ndak tahu nih, Dotan. kuranganan indah araja. Banyak kan ini. Oh, mungkin karena permintaan dalam Sultan. Cinta ini. Ya, prosesi bersama KILK kita, Iya bersama Rival Sikumbang. bersama Bang Rodis Production. Iya. Hei nyo minta tubang, nyo minta galang, nan banyak wadene mintanya, kini sadang tauncang. One katau juo, aden supiroto, cari setoraan paniang kapal lo. Jiko di rumah, mungkonyo masam, paiden menambang malapi ayam. Lai den babini, raso tak babini, pado den dongka elo
baik. Rupanya itu pangkabalannya, indahlah hello langsung terabo. Mungkin Rosmini sedang mengidam, kandang di dalam ya macam-macam. Oh, Sultan muda, Sultan gagah, menantu ambo. Kamatutan mahilang, 2 bulan tak pulang-pulang. Allah panjang ama apa datang, panjang laleng Sultan tinggalkan. One makironya, Iya pan. one rancak mintuo Oh, iya. bang ade naik kapulang, puncak canggu dela kacingguang. Mana tuh? Anak one balante angan One dak cando tahu, one dot